Asei hei, zianmei viewers guay, kaneimei episode swna, meic guayna khou karian chamlou nimei hei, aniu nac nunc ta kasiamhmei luan hei residential school or hostel khou loumei rui na thu gay hian the, nac guay ta kasiamhmei hei. Atuang experience khou. Hei khou tabui cho tiki, aniu kai khou thu nac guay hei, number one, they take it for granted. Apui apu thu, kum aniu ta zian bam tuang the twmei tei thay rap ganv khou ningai sw gay tu. Mata khat phutlou bam khou thu, bailou bam khou thu, kaniw ningai sw dat tiam khou tuang de kazaeng thu, apui apu hei ata zian di twmei tei nac nunc thay na. Kum tina, syan nei pi ganv khou kummei tu ni e, kummei laalou tw pi ganv khou, aniu hei kum, kaniw samei sik gay tu sw the. Mobile le sin riu twna aniu sa bammei ki thing ngam zat ni tuangmei kai kai khou thu. Lou kai rau kazap rau, lou kai rau kazap rau, mata khat phutlou ti phut lian mak rau khou, aniu ni kum kaza thu rau khou, kum tisin rau. Tisinmei na ha, mana pui pu nunc guay thiak khou nina, nap tu khou se, nap pha gaymei khang, mobile khou tei ni, rammeng patlouna chap chana te, lau nunc guay ta tisw rau timei ding tho. Kum timei thu, kai khou hei, nac nunc guay ti hei, makuat suailoumei hei kai thu puipu nunc rui the. Thow kummei puipu aniu khou ram thay hakmei. Educator akhat swlana rammei ki thei, kaniw hei, ram thaymei puipu ravchaptatmei swna kaniw rui na, ui, twna kasiamhmei nunc kasiak thu. Gayna kasiamhlouna lung kunna swmei thu kum pat bam ni nuh e. Aniu zauc kida bi ganv khou taimei nunc hei nac nunc guay ta makuatmei tuang tuluan khou thu, kaniw Christian hamhmei kamei ki thu, kana khang kunna kadanna swmei khou thu, zip tingsei zingbangc kana zip maksan khwanna, lairik palana dui tiu tu, coffee kasiamhlou tu, cha kasiamhlou tu, twna kumna khwanna bammei hei kakuat naina swmei thu taimei rui hian tap tap e. Aniu thu nac nunc guay tingsei khou lairik tipau salana December khou final exam khou ni blanket paluai lum gunna leng khou ruina lairik pamei khwan chumei twna kau rap tuang de aniu za khou. Aniu lungkuat naina ngana ta kasiamhmei rau the. Hei ru khou tei kai thu aniu puipu guay hei lairik lisu thay makmei ni gay the taw taw. Kum bi ganv khou na ta sa ni pilat, sa lang ni pilat, bai, bai nimei, bai lang nimei, titu nimei, titu lang nimei, hei guay hei kaniw khou aware swmei hei peyna rau e. Nac nunc guay ha, kaikhun khou ha. Hei ru khou tei atuang habit ni baimei, ganv khat tuang habit ni baimei, kaikhun khou ha. Ganv khat kai ruina tina sw rau tanmeimei kai nai, ganv khat kai ruina kalung puam tanmeimei nai, ganv khat kai ruina, kalang tanmei nai. Kheiliak tu zang zau zang bana guangna kakai khou kadaeng bammei nai. Nse kai ruina howtu tan tina kapui thiak, kapu thiak lei kaluai bammei nai. Aniu kaikhun khou kapuipu rui sw bammei tuang, lungc, aniu rui lungc lianna bammei thiak riak guay ta, na guay, tow guay, lei kaluai bam tuang thina. Aniu thiak ta. Seiluan aram khou, akaina kana khat, launamei khat nai. Hei khou, kalung twna. Kapou dinglen pou, thiak the twna, chowki khou kaphay tamna dungc bammei na pari phone swna ra bam e. Towna nunc guay hei kapou nunc thiak. Kapou kalung puam tan e tei kalung puammei thiak tei tow ni lei kaluai thau tu. Kana ni lei kaluai thau tu. Heikummei guay hei howtu tanmei ri, howtu tanmei, saram tanmei ri, saram tanmei, twra ba ganv khou. Na guay ta sw bianglou bammei hei gay tu, tu puipu ruina sw bianglou bammei tuang khat nai tuang. Hei ti khat. Khat ruina, sidau kan National Education Policy kummei, National Curriculum Forum, tawmei, framework kummei, aniu puipu nunc guay thay ta tang mak ki ci. Na guay ta nursery khou rui thauna class 2 foundational stage mei nunc guay khang tu homework tii riu tu tuang de. Kum bi ganv khou homework tii mak ge kum di ke twna sw bammei kummei. Aniu rana lungning khou ruina patna sw bammei. Mi kai research sw tut lana na ta kumna kasiamna nai, sw ni nai kumna nai twmei ti hamh makmei khou. Aniu puipu hei tuition ruina, tuition ruina thuan tuition ta lou kalan school kuzing kei da tingzin tuition ti ta tatna nga na guay ti hei guluai ta kasiam kumna kasiam bammei kummei. Hei kapum hei swlak nimei kai tow sw bam the aniu puipu guay. Mei tu ruina kum katiak kasiamna pan tuang the. Kumna hostel khou hei aniu ngana kasiam hei kapang ta kasiam timei tho. kasiamh gayna. Mi hei tazei, tingkum 6 daw tazei khou sw guang bai ganv khou tazei school ni kaguayna cham ra ra mak ge. Kapang khou hei Longmai khou bammei tazei hostel tu mei ni mei gaymei tu tina, kasiamh ni kasiamh chuimei the khou ruina, katuang experience ni aniu mpeyna laa tow the. Maansei phey nei daw hostel bam bammei khou hei, mei khou hei hostel bammei na le bam makmei na kanei zauc kida ba ganv khou hostel khou bammei na guay rui thu ramh para gaymei mpeyna laa tow the. Panty khou kalaimei ni mpeyna phang e hostel khou bammei na guay. Kazaeng thu mei twn tei khatna swna na guay ta tei, uza guay hei le warden guay thu ngana ta kasiamh khang twna loumei nunc timei thu, lairik thaymei nunc the kaniw hei. Kaniw kaniw hei mei thiak sw ni nai, mei thiak cham ni nai, nangniw ningningna cham nuhmei tu timei thu formula khatna bang khou ni kaniw tei hei tina cham chuina cham the si. Kum timei thu mobile sin rio tw ba ganv khou hostel khou thu tii sin mak ngam dina, kai khou thu ngam mak ge na. Taw hei lan khou, junk food tei tu rio tw ba ganv khou hostel khou thu ngam dina, kai khou thu ngammei na. Ai ni ngam mak si ana ta, akai khou thu tiki hostel khou lou kan ni thu ngam ta tu. Heikummei tuang hei khenamei nai the hostel le hostel tha makmei. Khat rina kala tu ai sa kamei timei tu National Education, New Education Policy, National Curriculum, 2023 tuang rammei tei talan khou tazei khou swmei tazei tuang thiak guay tei ravchap tat khang, lwmnuh khang, kheiliak kum khang twna sa bammei guay tei nai, nai bam tu. Kaniw king tu, hostel khou tu. Kai khou pat tei king mu tuang si. Puipu ta thu they take it for granted. Kummei tuang nai e, hei zaeng khou ruina, na kasiamhmei hei mei tuang la tu ai sa kai kamei, puipu nunc tuang suanmei kapum tei, na guay khou aniu lungclianna bammei tei hostel khou lou ti thu mei tei ni tiihow mak khe. Aniu puipu tuang suanmei guay tei tiihow mak khe na si. Hostel khou lou ti thu kalung pumc tan bam sini pumc mak hu, nang na hu khou sw mak ra pi ti gaymei the. Ki kakai khou bam cham bam ti thu, zauczang bana sw bammei, puipu agayna bammei khou kalung pumc tanmei khou saram tanmei, sw raw tanmei, kalat sa zaeng gay gay makmei, lungniam makpui lat khat khat ta kau tanmei hei guay tei na khou neng kai dara, neng kai dara ra bam tuang thena. Hei zaeng khou rui hostel khou lou ti thu taw hei tazei khou ai sa bammei hei, kumna swna aniu tuang warden nunc guay dinc taw sw bammei hei thau rey khou warden guang tang chang chang makmei kan saeng nai bam nuh e tiki, intention is very clear. Taw aniu sa bammei hei Monday to Sunday menu kalai ni nai. Hostel ganv, tu simei ganv twna conventional swmei tei mi tuang narrative tei tii man ni nai. Hostel ganv hei akai thu khang suang ganv thu tu gay de twna sw khang suang pat ni nai. Na cook nunc guay tini ai guang guang khou ni dungc chamna ai kaphian e. Nap ganv tu bammei kalam kanei khang tu bam tuang e. Kalam khat ruina meipum gay khang, nutrition khang tu tuang e, khat ruina tu kai gay khang. Meipum gay khang swmei puat bam si tu kai si lang e di tu tu gu nuh ma ding cho. Hei zaeng khou ruina tu kai gay khang khatni meipum gay khang e, kalam kanei khang tei nap ganv tu bammei. Hei zaeng khou rui tu si lang e tei ni alau nunc tu gun tuangmei. Naimei kasang lungc khou tei, oi, hostel fee hei chingru dau la ti khou tu chap chammei nap ganv kasiam khou the tiki tu, mei zu tei la ngam mak si na laaloumei sian lungc khou tu ruina ngammei kasang nap ganv titu gayna titu ni nai. Khou ruina nutrition tei, balance diet ti sw khang ta Monday to Sunday katuang variety tini kalaina kasiam ni nai. Mei lungc khou tei ngammei kasang suang suina sw khang sw ni nai. Hei kumna strict sw tan sw tan sw tan kumna kaphian tan tan sw khou tuang the. Khou ruina khat ruina hostel khou aniu sa bammei hei, hostel hei alau nunc gay khang bam gay liangpui bam sw ni nai mi twna. Mei khou hamh mak ge chui ti thu, warden nangniw suai the, oja nunc nangniw suai the. Alau nunc khang towards boarding tu tei tazihpui bam sw bammei tei ram khat suai tina e. Nap ganv tu si tuang ni, warden bai tan tina ni, zianna khoutei chakung swlui swlou tu mak ni ram khat suai tina de hostel tazih bammei tei na guay. Kumna hostel thu bam tat tu ta e tat nu de bam gay de twna alau nunc sa nuh khang hostel ni kasiam ni nai. Hostel kasiammei guay ni. Kanei twmei issue ruina hostel sw patmei guay hei taw, hei aniu hei kai samei sian mak khou ruina swchui riri ngam makmei ni nai the, aniu tazei khou ni nai de kai sam thu swchui ngam makmei kasian nai the. Kumna guan sini ngammei lungc khou kaniw zippi bam tei zip zu zuna zip nuh khang kasiammei. Khat, khat da ruina hostel twmei twn hei maansei phey khat phey nei guang pui ganv khou hei, kheini tumei ni guang puni, zauczang tanmei ni guang puni, khatni guang puni. Kum pui ganv khou gay makmei kheiliak guangmei na nunc guay ta tei baihmei khou neng mak khang, lay kaluai mak khang tan samei hei hostel tuang daic liangmei responsibility the. Kumna tazei khou sw bammei hei, aniu kum sw bam tuang e. Khapak khat ruina, siampai khatmei kha ta tiirum nuh mak ge. Guang bammei na tini kapui kapu rui kasiamhlou du nina tu guang bam tuang the. Counselling sw o, cham o, counselling tii o, chance tii o, kasiamh o, kumla twna. Kaniw ta tei follow sw tan, sw tan, sw tan, sw tan kasiamh o. Kasiamh tina, mei hei ngam chan ni tu hamh the. Kasiamhmei phaan khang kamei katuang influence e gay makmei na nunc guay khou tiipat khang sw the tui the, mi tei thu kapui kapu ta kaw pan the. Kaw lana, kaina hei, aniu ngammei kasang ra kalumlou the, kasiamh ni kasiamhlou the, kata i counselling swmei hei four times, five times counselling sw the, kummei ki katuang kheiliak hei kalai mak khe, kalai makmei, kalaimei phaan khang, kapam karaimei ganvsaekc ta duangna kamei kheini tu chada the, heikummei thiak aniu howpui zaeng khou rui, kamei mi hei repeat sw di thu, hostel khou lou nung tuang the. Kamei ta kasiamh tunloumei phaan, kamei rui meic rammei ta sw kasi ni tuang nai the twmei hei, kapui kapu ta kawna aniu pari ra puni. Ra lana, kakai thu tat tho, ra kalum tho, na kai ni kaphian chini kaphian tho, guang han dat tho. Meic tang tei, nim pat dat di he, sa ngammei hei tu di thu, hostel khou rui, kum kathau pat puni. Kazaeng thu, kamei sui tui makpui zaeng khou ruina, khou ganv phay khat phey nei bammei ta thu influence sw nuh mak ge na, gay makmei bia thu. Heikummei tuang rule ganvsaekc hei, nai pui tei hostel hei, kum mak ge tui the. Ana kheini tu thay makmei ta lou rau kheini tu thay ta khan ti thu hei ti thu nuh mak ge. Mi hei strictly hostel guay ruina thu, cheksinlou ni pi bam the. Kumna twna ga lam non-negotiable, nim pat rap, out. Kaneimei khou ruina khat khat ta bully swna ki baimei za kamei za hei. Kamna khat ti thay patmei na bailou kummei thaymei ki thu strictly monitor sw laki, pou sw laki, mi kummei hei pari thei not negotiable, out. Kazaeng thu, oja si bai mak bam bam kum alau cham bai bam nuh mak ki. Oja guay rui sini, alau nunc ta khat ti bai tu nuh mak khe, alau ta harass sw nuhmei, intimidate sw nuhmei, kaniw ta bai nuhmei twna cham bam tuang di. Tazei khou. Khat sin sw nuhmei tu tuang the. Kum bu khou ti, alau cham bai bam ti tu. It is not negotiable. Out. Baimei twmei ti tu. Mi kummei tuang rule hei ni strengthen sw khang nai, kummei ganv khou. Puipu nunc guay na ta lou zu, zu ta lou puni hostel khou tei. Mi khang hei hostel run swmei guay ni. Tazei khou kum sw e nai sa bam pla de, tazei khang zang sw chuimei ni nangniw sw bam ni nuh de, nangniw khou ni kumna sw chuina sw tu. Ki ari sa ni bammei point hei. Kai khou louna chammei khang suang tho. Hostel khou louna chammei hei na guay ti hei. Kasiamh chala e, kumna kasiamh gay. Twmei ha, meic guayna khou ai duinana share swlou ni tu the, thank you the.